le. Ang le kwbwi kwbwi waisa waisa khe ma uansugo. Ang ani ama bani bwsa se wngya na. Buini bwsano se ano mairung phutaksa tei chakumra kaisa rok khe swlai twi phai khana. Ha, ama le ano se hamjakyo. Buini buma phano aswk supportive, aswk borokni parents se supportive. Jepha samung khai thung, pura full support rwo. Bwsa ani ama le support le khaio, support khai le homaya. But bophro ano ma hono, bono bophro ano para guri ma buno, bas naising tongno. Tini bo ang cha khai no no cha ta thapa o khe. Gas bai paina ang khe ba gas thapa o ya kintu hor thapa si. Borni hor thapa. Bo se khaiwi tongo cha, khaiwi nungo cha ta khaiwi pai hwnkhe ba bo se. Khaiwi nung kha tongkho ka bo se. O bwrwi le seler mani. Bwrwi le seler ma. Cha no mai le ha hwnkhe ba. Mai phasa boksa rwma o. Mai phasa boksa rwma o. Hi ang khaya ko sani se hai te dai lango. Ako ang cha pha nungra kana. Ang bo khaini kana. Hai, boni pore bo, boni pore bo samung khaini kana. Ada ha 10 khan ha yak, 5 khan yak tama na waisa bai hai, waisa samung kaisa no, waisa bai ai samung kaini kaisa no waisa bai khaimani ja. Sister Christina no ha belai ang kha bai rio. Chwng kaisa tabuk network marketing join khailai ta. Belai kaham Magnesa group. Bo si, boni le buma bupha joto si bono support khaio. Bwswk support khai kha bai mani. Hapa healthy kha bai mani ta. Miya phani meeting o salai. Hai sul sajak twi. Hai hwn ang ama se hai ama ba wngya ta. Abo hai se hwngo ano. Hwnkhe ma jo jo le bo. Sabo borok danga nang lai bo se. Bini buma bupha le bini bwsa bwtwi no hate tei khe kwchang kwchang khe bari muri khe kete gari tamo nugo. Chwng hajak lai bo se do. Bo se warai lai bo reng kadar khe. Ama kok se khna ya hwnkhe. Miya bo haino ta, mai se thang di, hama se ration thangani thangja man ta. Mai chai se thang ya khe ba, pressure bare tini khe khorang sale hai aswk tong khe ba, nwng jolai tong na. Hwnkhe bono jolai khe ang dosa philang kha ta. Ano bahai khe phwrwng tong ang, para botor khe bujak jak lang kha. Norok uansukma bo, aswk bwrwi chwngma khe sati pepe te bujak kho tongma hi. Haba kwbwi sa hwnkhe i ang bujak kho, ang proudly sama o. Abo ya bwsai tongma hoi si bujak ta. Ase ba phu buya ka, ama kaisa buka. Kwbwi friends, hai tonglai masa lockdown tangba. Norok bo network marketing join khailai le. Harok khe norok hobai te mai, de bai urai ta. Network marketing khaima sere khaima ba hako ge. He. Bo friends, network marketing khaide tei ni nwng rega bo khaima o. Rega khaide tei network marketing o bo kisa kismat ajma lo hwnmani ta. Kya jata he yaar. Jega pa rang to khos thango thango. Mase, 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 mase thango. Pase 1 mas, 2 mas waisa, 3 mas waisa to rang thango thango. Sapan, shampoo, nadia, cream, trim rogo. Hwnkhe oro bo haino kisa invest khaiwi, kisa points mang, gift mawani swk kaham tei tei to. Hwnkhe interested hwnkhe ani Insta link oro ang description o rinai, ano ping khailai di do aro thangwi. Tei baksa quality no twi kok sama bo do. Hwnkhe friends, Head and Shoulder ni twma quality tong bo, mane twma guarantee tong bo, bo authentic hi. O kwbwi, nirok tabuk ano swngma bo je pepreti network marketing ba company kwbangma tongo, bomo nwng khai ba, bomo hakuk ba hi. Hwnkhe friends, kwbwi sa hwnkhe thu network marketing no nwng ano chajago do. Jepho samung no roi twi tongna hai hwnkhe khalok tongna hai hwnkhe se bomo samung chaya tong bana. So friends, but ang je company loge tongo, ang je company no khaibo, bo hwnkhe Magnesa. So, nirok jodi se interested hwnkhe ang hahai saphio nai je ani Insta link, Insta ni link ang description o rwnai. So, aro thangwi nirok ano ping khailai di, text khailai di. Tei phaidi buthung khe aswk laiwi se chini future swnamani swnamaya de, khona phio nai ta. Hamwi bo chwngno, haywi bo chwngno. But at least try le ma khailai bwle, ha ang tongnai wng liya bwle. Tei aswkno swkang rok meeting phailaikra di, boni pore businai, ang aswk bujok rwngliya, ta sa kwbang. Ako friends, phaibai di do, ano saichung ta khaibai di do. Hwnkhe aswk kati. meeting ni bagwi. Khailai do, joto baksa samung khailai bainai. Ako, tei kaisa kok. Please, ano saichung ta yakajak bai jadi. Ani true friends rok, ano Insta o text khailai mani ta pok lai di.